dayanamıyorum. Ben buradan kaçacağım. Aa! Aa! Nereye düştüm lan ben? Ben niye hareket edemiyorum? Ben Angel Bix, sen şu an bu oyuna düştün ve bu oyunda hareket edemezsin. Hey çocuk, sihir numarası görmek ister misin benden? Olur. Ya oğlum koş koş, okula geç kalmışız oğlum. Yapıp gitmemiz lazım. Lan dikkat et. Aa! Bu saat ne ya? Dur bir arkasını çevir. Lan Ne olursa olsun Çitos'u bulacağız. Hacı yerde tekerlek izi var. lan ben neredeyim? Beni nereye getirdin? Vay, kim uyanmış bakalım. Şimdi söyle, misfirler nerede? Söylemeyeceğim. Bana misfirmanın yerini açıklayacak mısın Çitos? O halde Çitos, vurulmaya hazır ol. Dur bakalım yeninde şişme bozkurt. O elindekini al bakalım bu mermiyi.